Dzisiaj prezentujemy Państwu dawne zwyczaje, dawne obyczaje na Kaszubach związane ze żniwieniem. W okresie letnim od samego początku do końca, więc do młócenia. Klepano kosę pod drzewem, nie? A takim drzewem była lipa. Ja pamiętam taki widok z wnuka. My dzisiaj całego pola nie skosimy na pewno, ale zrobimy sobie tak tradycyjnie, weźmiemy tą krótka, to się nazywa, prawda? Czyli z ostatniego pokosu się brało pęczek, zanosiło gospodarzowi, my sobie weźmiemy do domu rękodzieła gdzieś tam. Proszę pana, radzi sobie pan. Tutaj no. My dzisiaj w projekcie Kaszebsko-Uczba, dofinansowanego z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, zapraszamy Państwa w teren, w piękne Kaszuby, na bajeczne pola wypełnione zbożem.